mangalisiwe obani lolusapho nokuqhobhoza ndanina kule meko ngesizathu asibekayo uJobsin uthi kodwa into uThixo ayaziyo is that as a family you can take it. Upholapha ngokweyami ingqiqo udilishana nento ekungelula esiyibhutya sonke, dealing with suffering. Ngoba into ehlokomisa izizwe exhaki ngaphela zengqiqo nezemfundo yoba nokuba buhle kangakanani na kodwa yafika usumbona umuntu ebhuda kwesahluko uqala kwivesi yokuqala uqala athethe nge-ministry of the Holy Spirit ukusebenza komoya oyingcwele uyawutsho kwivesi yeshumeni lesixhenxe athi xa eyiqukumbela athi lo moya osebenza apha kuthi usadopthile wasenza indlalifa abantwana bakaThixo balathi awugqiba ukutsho athi kuyo yonke into ke we share not only the glory elusukweni lukaThixo but also we share in suffering. Unika ugqiba utsho usayi nomfundisi uLuxolo nefemeli athi ukuba lo aqala ngaye kule sentence yeshumeni lesibhozo ubhekisa kule nto ayithethe ngasentla athi noxa singabantwana nendlalifa ekusebenza kuzo umoya oyingcwele funeka singabi nale ngqiqo yokuphinda into yokokuba izinto zonke zimele usoloko zihamba kakuhle kuthi ashiye la mazwi ngasezantsi athi ndigqiba kwelithi ayiconcept ngoba intlungu zeli xesha lakaloku nje azinako ukulinganiswa nokuqaqaluza kuthile kule progress eyenziweyo nakwi-psychology uba kukho into esisajijajijana nayo nangoku it's how to deal with pain. And now andizuyigqiba kweli qonga kusasa nje naxa kuzawuthethwa nge-psychotherapy nge-psychology ngayo yonke into egqityiweyo athi umntu akugaxeleke entlungwini kufuneka uba kubekho uncedo olubekwayo kodwa uPawulos le nto uzawudilishana nayo kule vesi ngoba naxa ilizwe nentlalo nobomi unendlela of dealing with pain kodwa nanamhlanje isibhedlele siyaphuphuma ngabantu abathi bakugaxeleke entlungwini bangayiboni indlela yokuyiphendisha ngaphandleni kwaloo nto hlanganiswe bekekileyo wanda i-tranquilizers zoba umntu makathi awane entlungu kube kwinto yokuthomalalisa uPawulos apha uthi masifunde ebomini bobuKrestu masithathe into ezintathu zoba njengabantu abakholwayo eliphini indlela esincedayo ukuze sijongane nentlungu. Into yokuqala hayibeka kuPawulos uthi abantu abakholwayo mabafunde oba intlungu nosuku zihamba zombini. There are two sides of the same coin. Oba kukho intlungu kweli cala kukho usuku. Thixo uthi uPawulos bani ngqiqo zitshathile intlungu nosuku avewudivoso wanuna bakaThixo hambe nakokwesethandazayo
uthi Paulus kwamingqiko they are welded together asinabahlukaniswa. Xa ubona inhlungu funeka wazoba lukhona usuku. Onolama kaThixo hamenda kokwethu ethandazayo yile nto athi ke I consider yabona ke abantu abenza i-maths eligama lithi I consider is a mathematical word. Iterm yabantu be-mathematics abathi oqhutshwa kwi-facts ezibajikelezileyo athi ezi facts ezisibonayo apha zindikhokhelela kwi-observation ne-conclusion ethi intlungu le onolama kaThixo yaxesha lakaloku nje ayinako ukulinganiswa nobuqaqawuli obuza kutshilo kuthi onolama kaThixo Paulus usifundisa loo nto kasizawuthandaza rhamenda kokwethu ethandazayo. Mandithi intlanganiso ebekekileyo xa uPawulos ethetha ngentlungu onolama kaThixo ewe apha kwi-surface uthetha ngenzima zobomi nge-fractures onolama kaThixo endaba kwi-surface uPawulos xa ethetha ngentlungu uthetha ngeengozi iitragedy zobomi esigaxeleka kuzo imihla ngemihla. Ewapha phezulu uPawulos xa ethetha ngentlungu uthetha ngezinto ezehlela wonke umntu kodwa uthi uPawulos on a deeper level letibangela bathi asikwazi intlungu ukuyiwisha away nokuyidivosa yinto yoba ibothelelwa apha kuthi ngala mazwi athi indalo yonke yalulanyiselwa kwakungelutho. Ngamanye amagama sizalwa nje sihamba nayo rhamenda kokwethu ngoba salulanyiselwa kwakungelutho. Zihlobo zam ezikule ndawo yiyo le nto kathi awugqiba ukutsho athi kodwa into esincedayo ukujongana nentlungu masazoba ayinakulinganiswa nobuqaqawuli obusezakubakho. Ngamanye amazwi xa ndisithi intlungu nosuko zihamba zombini uthi uPawulos indlela ebheka elusukweni igqitha entlungwini. Yilo le nto athi kwisenzo sabapostile simelwe ukuphumela empathesana enkulu ukuze singene kulo usuku olukunaphakade. So ukhanyisa emele into okokubana ye agqithe kuloo ntlungu. Onolama kaThixo rhamenda kokwethu ethandazayo egqithe kuloo ntlungu esazi into yokokuba uzawungena kolo suku olukunaphakade. Masiyamkeleke ngoba intlungu onolama kaThixo and glory azinabahlukana. Onolama kaThixo rhamenda kokwethu ethandazayo uyabona uPawulos uyoyikisa kwesahluko zihlobo zam ngoba uthetha kamnandi up to verse 17 ngeministry yomoya oyingcwele. Aphinde athawugqitha kule passage umvenyalaza esithi ngubani na onosahlula nothando lukaThixo. Rhamenda kokwethu ethandazayo indawo sonke esiyithandayo onolama kaThixo ngoba ukusebenza komoya oyingcwele kunesiqhamo onolama kaThixo kodwa kwakhona uyefa amaxesha okufika kule verse ethi oba uThixo ungakuthi kubalelo ngesixhosayo kodwa kwaphakathi kwezi-affirmations ezinekwa kuPawulos there is a very isigingqi sentlungu onolama kaThixo isigingqi esithi nokumoya usebenza kodwa intlungu akunakuyibaleka. Amagama athi indlela esuke ekusebenzeni komoya iye kule taba losuku
ngizokhanyisa ebemele ukuze naye njengomuntu okholwayo is an adopted child of the kingdom of God, njengendlalifa yobukumkani bukaThixo angathatha usuku olulodwa athathe inhlungu athathe indlela ebhekele usukwini khona bakaThixo. Yiyo into yesibini sizokuthandaza ezinto ezimbini ezilethwa nguPawulos, inhlungu nosuku khona bakaThixo. Uthi uPawulos zihlobo zam zikharacterize khona bakaThixo amaxesha amabini, ixesha langoku nexesha elizayo. Khamena kokwethu inhlungu zelixesha lakaloku nje azinakulinganiswa nobuqaqawuli obusesawutyhilwa. Uthi uPawulos ezinto zimbini, inhlungu nosuko, zihlobo zam zithetha khamena kokwethu ethandazayo ngale nto seyivayo zinawuthayi khamena kokwethu, kodwa zithetha nangefuture apho sibheka khona. Zihlobo zam esukendawo, uyabona igama elisetyenziswa apha ligama elithi kairos. Zihlobo zam khamena kokwethu elithetha ngexesha, kodwa xa uthi kairos, ukairos uthi a set time, ixesha elimisiweyo. Zihlobo zam edlule nawo ukairos uthi a fixed time. Khamena kokwethu ethandazayo. And so abantwana bakaThixo inovela kula mazwi kaPawulos yeyoba inhlungu is not forever. Abantwana bakaThixo, it is for a limited time. It is for a set time. It is for ixesha ihlobo zam esukendawo ngamanye amazwi iyelomsuzwana. Khamena kokwethu yiyo le nto uPawulos akayithethe eKorinte athi kungoko sikhetha imandla ngabana bomntu wethu wangaphandle uyonakala, kodwa wangaphakathi uyahlaseleka. Akayithetha ngexesha athi amehlo ethu awaquneli izinto esibonakalayo, ngoba esibonakalayo zesomsuzwana aqunela kweso sinto esingabonakaliyo. Abantwana bakaThixo khamena kokwethu ethandazayo ngamanye amazwi uyikhanyisa ebantwini elithi kairos moment, ebantwini with expectation, ebantwini ngethemba engajonganga entlungwini, ejonge ngaphetsheya, engathuthi embokemawisile zinganditheko inhlungu nokufa sendiyibona igama emnaphakathi. Isazesifaka uPawulos into yesibini ayibekayo asibone ngethemba. Abantwana bakaThixo khamena kokwethu ndiyakholwa futhi umandinomunye ngoba le nto ubuyithethe usithi ukhanyisa. Abantwana bakaThixo sidemonstrated into yoba aniprotecte ekukhuleni kwakhe ebencina ngethemba. Abantwana bakaThixo yile nto ke engasibhudisiyo thina kwakufika ukufa. Abantwana bakaThixo ngoba sincina ngethemba, sincina singajonganga phentlungwini, sincina. uPawulos apha usebenzisa igama athi yonke ingalo is longing with expectation. Apocalyptic. Abantwana bakaThixo khamena kokwethu ethandazayo ndabona igama zam kalisebenzisa apha lokulinda ukuphela kwexesha
nokuwina ligama elithi kalitoliko khamena kwethu kuthe umuntu omune ngethemba lo muntu uzilongi with expectation uphakamisa inhloko onunabakathixo atsala intambo yakhe anotshe ngendlwane amehlo akhe awafikse to the horizon onunabakathixo enethemba loba lentwatshuphetshupeka kuyo izawudlula onunabakathixo on the horizon lizawuvela ithemba lakhe yile nto yontulu uJobi athi ntshuphetshupeka umfesithi ndiyamasoba umhlawuleli wam uhlezi emveni kobuso luhlafulelwa nje ngawubonga uThixo. And so in suffering, let us not give in, but let us long with expectation. We're waiting for a kairos moment. Uphela kwanento isikuyo ukuze sadumphwe njengonyana waphakathi. Yonke ukuphelela sizothandaza. Ukolo suthapha noma bakathixo. Intlungu noma bakathixo. Nosuko zihamba zombili zitshatile utsha okwesibini uthi uPawulos ewe intlungu nosuko nona bakathixo zikharacterizwa bubomi intlungu usuko lukharacterize ubomi obusakhe kodwa uthi xa igqibeke yayinkomboleko azinakulinganisa nona bakathixo zihlobo zam ezimbini abanye amagama xa niyitolika le nto dlakadlaka okwasezilalini ubunokuqokelela iintlungu zakho nenzima uzipakishapho anona bakathixo uphinde ube nesikali sozuko apha ecaleni kwaso zihlobo zam le nto ithi they are not worthy to be compared ithi le nto anona bakathixo there's a commercial term xa ufuna ukulinganisa iintlungu zakho nosuko anona bakathixo lusuko sinyuka isikali sosuko isikali sentlungu sehle akho mgangathweni umnye ngoba intlungu ixeshana kodwa usuko lomntwana phakathi anona bakathixo rhamenda kwakwethu ethandazayo njengendoda nokutshatileyo yena icinga le nto engqondo sekhaya bakathixo ndafanisa le nto nale nto kuthiwa ke lekwa kakuhle ngesingesi zii-labor pains zihlobo zam ethandazayo zihlobo zam into bakamnandana noko le nto yangathi xa ndiyijonga ii-labor pains apha inkosikazi esanomntaneni ze oyibona imzinanzineka ibhubho intlungu ingenakuyiphepha ilithe ngethemba ilithi ntoba zawudlula iintlungu zepeni zeleyibha ifuna ulusala esandleni sayo uyibona incumile olona bakathixo esantlungu zeleyibha zilityelwe olona bakathixo esantlungu zeleyibha zingasakhathalelwe ziyityekitisuzana ndicinga intoba kube njalo kukhanyisa kangelopha elecanda utata ekalenzima kodwa ngaphesheya phaa unosithunywa ingathelesithi yisa olona bakathixo emizele kule ndawo yaphezulu wakungena kule ndawo uJohane athi ndabona izulu elitsha nomhlaba omtsha ngoba lokuqala izulu lidlule lokuqala umhlaba ungasekho ngoba izibhalo zingathetha ngosuku zithetha ngale ndawo
uthi kwahlala kuyo zithetha ngobukho bakhe imini nobusuku yonke abutwane ayasoma ngosuku okufuneka isibane obimfana yabakhanyisela akufuneka inquba ngoba inkosi uthixo somandla ekunquba wabalitwane abona amagqitha entlungwini wathi yabona umnquba lo kathixo unabantu bakhe uzawuhlala nabo enqubeni azesule inyembezi emehlweni nabo abona bakathixo yonke iphokemalisile egaleni bona ngoba thina sithi obuya obesemhlabeni obeliyimisi ithi kamva ndibona sebezonsile abuseyiganina kathi le mbongi kungayo befile owayefela thina abantu sazi lusaphula kwamandini okukhanyisa ubhekele usukwini 87 wamakhwenkwe sithandaze Kristu mkhulu wethu wena ulithemba lethu ulithemba labo bonke abasemhlabeni bonke ulithemba lenyaniso awunalo inkohliso. And so we go through pain yathemba abisawudlula amakhwenkwe sithandaze